ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯃꯟꯈꯤꯕꯅꯔ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯗꯣ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯄꯨꯡ 9:30 ꯍꯦꯜꯂꯝꯂꯦ꯫ ꯏꯇꯟ ꯇꯟꯊꯅ ꯀꯥꯗꯣ ꯃꯁꯥꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯝꯂꯒ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯂꯕ ꯇꯨꯡ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯄꯗ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯨꯛꯆꯤꯛ ꯆꯤꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯃꯥꯡꯈꯣꯜ ꯌꯧꯔꯝꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯇꯌꯥꯜꯒ ꯆꯟꯊꯣꯏꯒ ꯀꯥꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯆꯟꯊꯣꯏꯗꯣ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ꯫ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯕꯨ ꯌꯦꯡ ꯇꯌꯥꯜꯅ ꯂꯛꯅꯔꯛꯏ꯫ "ꯏꯕꯣ, ꯌꯥꯍꯧ ꯊꯦꯡꯃꯟꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯎꯕꯒꯅ ꯀꯌꯥꯔꯛꯅꯣ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯊꯤꯜꯂꯤꯕ ꯀꯧꯕꯁꯦ ꯇꯥꯗꯦ. ꯍꯌꯦꯡꯒꯤ ꯋꯥꯔꯣꯏ ꯄꯣꯠ ꯄꯨꯗꯣꯏꯗꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯕꯣ, ꯀꯔꯤ ꯃꯑꯣꯡꯅꯣ? ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯇꯥꯕ ꯅꯪ ꯁꯦꯟꯅꯗꯧ ꯁꯔꯨꯛꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯣꯏ ꯁꯦꯟꯅꯕꯅ ꯁꯥꯊꯤꯅ ꯐꯩ꯫ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯒꯨꯂꯤ ꯆꯥꯕꯁꯨ ꯃꯔꯩ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯦ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔ ꯊꯣꯏ?" ꯆꯟꯊꯣꯏꯁꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯏꯇꯥ ꯇꯥꯕꯗꯧꯅ ꯇꯥꯃꯣ." "ꯇꯣ ꯎꯔꯦꯗꯅꯁꯦ. ꯇꯥꯃꯣ, ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯒꯨꯂꯤ ꯆꯥꯡ ꯅꯥꯏꯅ ꯆꯥꯔꯗꯤ ꯅꯥꯕ ꯐꯔꯅꯤꯀꯣ. ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯗꯩ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯅꯤꯀꯣ. ꯍꯦꯛ ꯅꯥꯕ ꯐꯕꯒꯅꯦ ꯆꯠꯂꯗꯧꯅꯤ. ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯨꯄꯨ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯇꯥꯃꯣ?" "ꯂꯥꯛꯑꯣꯁꯦ ꯆꯥꯛꯁꯪꯗ. ꯁꯤꯗꯗꯤꯅꯦ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯗꯦꯕ, ꯆꯥꯛꯁꯪꯗ ꯆꯥꯒꯗꯕ." "ꯑꯣ." ꯇꯌꯥꯜ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ, "ꯎꯔꯦꯗꯅ ꯁꯅꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ. ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯊꯣꯛꯎꯔꯁꯤ. ꯍꯌꯦꯡꯗꯩꯗꯤ ꯃꯄꯨ ꯄꯥꯟꯕꯒ ꯃꯥꯟꯅꯔꯛꯗꯧꯅꯤ ꯅꯪꯁꯨ. ꯃꯄꯨ ꯄꯥꯟꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗꯅꯦ ꯆꯥꯕꯒꯤ ꯃꯍꯥꯎꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯔꯀꯥꯟꯗ ꯆꯥꯕꯒꯤ ꯃꯍꯥꯎꯒꯅꯦ ꯃꯍꯥꯎ ꯈꯦꯠꯅꯕꯅꯤ. ꯂꯥꯛꯑꯣ." ꯆꯟꯊꯣꯏꯅ, "ꯁꯛ ꯐꯖꯕ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ, ꯂꯥꯛꯑꯣꯍꯦ." ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯈꯤꯕꯒ ꯆꯥꯛꯁꯪꯗ ꯌꯥ ꯂꯥꯡꯅꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯁꯨ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯗ ꯏꯅꯥꯎꯕꯅ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯛꯂꯛꯏ꯫ "ꯌꯥꯝꯕꯣ, ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯅꯣꯡ ꯃꯪꯕ꯭ꯔꯣ? ꯄꯤꯁꯨꯝ ꯇꯞ ꯇꯥꯏ ꯁꯣꯛꯑ ꯆꯪꯉꯛꯏꯁꯤꯕꯣ? ꯇꯨꯝꯁꯤꯠ ꯍꯦꯟꯕꯩꯔꯥ?" ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯅ, "ꯐꯔꯛ ꯇꯥꯔꯛꯀꯅꯨꯗ ꯏꯅꯥꯎꯕ." "ꯀꯥꯏꯗꯩ ꯐꯔꯛꯅꯣ? ꯍꯣ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯣ ꯉꯥꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯣ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯨꯛꯂꯒ ꯂꯩꯕ ꯃꯇꯝ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ." ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯗꯣ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ "ꯑꯩꯒꯤꯁꯦ ꯃꯁꯥꯒꯤꯅꯤ, ꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅꯔꯣ?" ꯏꯅꯥꯎꯕꯅ, "ꯍꯔꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯦ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯒꯤꯗꯨꯗꯤ. ꯅꯁꯥꯅ ꯇꯧꯒꯦꯌꯥꯎ ꯇꯧꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯏꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ." "ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯪ ꯑꯃꯀꯣ." "ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯗꯩ ꯑꯩꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯕ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯊꯤꯅ ꯍꯦꯜꯂꯤ. ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯥ ꯈꯪꯗꯦ, ꯋꯥ ꯂꯣꯏꯔꯦ. ꯅꯪ ꯃꯇꯥꯡ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯗꯦꯀꯣ." ꯏꯅꯥꯎꯕꯗꯣ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯣ ꯃꯁꯥꯑꯣ ꯇꯧꯔꯒ, "ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯒꯦꯔꯥ ꯆꯥꯔꯣꯏꯔꯥ, ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯏꯇꯩꯃꯁꯤꯅ ꯈꯨꯗꯣꯞꯁꯤꯟꯅꯕꯗ ꯐꯖꯕ ꯍꯦꯜꯍꯟꯕ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ. ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯍꯦꯛ ꯃꯤꯅ ꯍꯦꯜꯍꯜꯂꯕ ꯍꯥꯏꯕꯤꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅꯨ. ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯑꯩ ꯍꯣꯃꯣꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯖꯤꯟꯒꯅꯦꯕ, ꯁꯩꯇꯅ ꯁꯥꯈꯤ." "ꯀꯔꯤ ꯑꯉꯥꯡꯅꯣ ꯁꯤꯕꯨ?" ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯀꯨꯁꯨꯝꯗꯣ ꯃꯆꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ, "ꯍꯩꯃꯥ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯉꯥꯡꯂꯤꯗꯨꯕꯨ ꯏꯅꯥꯎꯕ? ꯑꯗꯨꯃꯥꯏ ꯉꯥꯡꯒꯅꯨꯀꯣ ꯇꯧꯍꯩꯗꯦ. ꯅꯨꯄꯥꯗꯤꯅꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯤ." ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯁꯨ ꯍꯥꯏꯍꯧꯒꯦ ꯌꯥꯎ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ "ꯑꯗꯨꯅꯤ, ꯅꯨꯄꯥ ꯄꯗꯥ ꯑꯃꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ." ꯏꯅꯥꯎꯕꯅ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯂꯪꯊꯣꯛꯑꯒ ꯁꯞꯇ꯭ꯔ ꯑꯃꯗ, "ꯍꯦ, ꯂꯥꯡꯒꯅꯨ. ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯡꯉꯤꯁꯦ?" ꯁꯞꯇ꯭ꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯇꯌꯥꯜꯗꯤ ꯅꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯁꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯣꯟꯈꯠꯂꯞ ꯇꯧꯔꯒ ꯆꯤꯌꯔ ꯑꯃꯗ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯅ ꯐꯝꯊꯩ꯫ ꯏꯅꯥꯎꯕꯁꯨ ꯇꯌꯥꯜꯅ ꯅꯣꯛꯄꯗꯨꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ "ꯇꯥꯃꯣ ꯇꯌꯥꯜ, ꯅꯣꯛꯀꯅꯨ. ꯌꯥꯝ ꯇꯥꯟ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯣꯃꯣ ꯑꯣꯟꯗꯣꯏꯁꯦ. ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯗ ꯈꯣꯏꯗꯧ ꯊꯤꯠꯍꯟꯗꯣꯔꯤꯕ. ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯁꯤꯅꯤꯀꯣ, ꯍꯥꯏꯕꯤꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅꯨ." ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯇꯥꯞ ꯑꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ "ꯐꯅꯗꯨꯝ ꯄꯛꯆꯅꯤ, ꯅꯁꯛꯇꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯟꯅꯤ." ꯇꯌꯥꯜ ꯈꯧꯗꯦꯝꯃꯒ, "ꯑꯍꯝ, ꯄꯛꯄꯅꯦ ꯄꯛꯄꯅꯦ. ꯁꯅꯥꯊꯣꯏ, ꯀꯩꯝ ꯋꯥꯔꯨꯅꯨ. ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯜꯂꯛꯄ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯎꯆꯤꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯦ ꯇꯧꯗꯣꯔꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯏ ꯋꯥꯃꯥꯡ ꯌꯥꯜꯂꯤꯕꯅꯤ." ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯍꯩꯅꯗꯗꯨꯅ ꯆꯟꯊꯣꯏ ꯁꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ "ꯑꯩ ꯇꯨꯝꯅꯤꯡꯉꯛꯀꯗꯧꯔꯦ ꯁꯤꯗꯤ." ꯃꯕꯨꯛ ꯂꯥꯝꯂꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤ. ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯇꯥꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯣꯏꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯨꯁꯨꯝꯅ ꯃꯃꯧꯕꯨ ꯊꯦꯝꯂꯛꯏ꯫ "ꯏꯃꯧ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯂꯝꯃꯅꯤ. ꯆꯥꯔꯗꯧꯅꯤ ꯆꯥꯔꯗꯧꯅꯤ. ꯏꯕꯦꯝꯃꯗꯣ ꯃꯤ ꯐꯣꯟ ꯂꯥꯛꯁꯤꯜꯂꯦꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯆꯪꯉꯅꯤ. ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯂꯥꯡꯈꯤꯕꯁꯤꯅ. ꯅꯈꯣꯏꯁꯦ ꯃꯄꯨꯡ ꯃꯔꯩ ꯐꯥꯔꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯦ. ꯀꯔꯝꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯅꯣ ꯈꯠꯅꯕ ꯂꯦꯞꯀꯗꯕ?" ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯅ ꯍꯪꯉꯤ꯫ "ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯏꯃꯥ?" ꯇꯌꯥꯜꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯠ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ "ꯍꯣ, ꯉꯥꯏꯔꯣ, ꯌꯥꯍꯧ ꯊꯦꯡꯕ ꯈꯨꯏꯃꯣ. ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯀꯧꯔꯣꯡ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯇꯣꯡꯅꯤꯡꯂꯗꯤꯅꯦ ꯅꯔꯣꯜ ꯊꯣꯛꯎ, ꯅꯨꯄꯥ ꯊꯣꯛꯎ. ꯅꯪꯒꯤꯁꯤ ꯁꯨꯛꯌꯥ ꯌꯥꯔꯣꯏꯕꯣ. ꯍꯣ, ꯃꯤꯔꯛ ꯇꯤꯜꯂꯣ, ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯂꯣꯜꯂꯣ. ꯄꯤꯁꯨꯝ ꯁꯨꯛꯄ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯕ ꯇꯣꯛꯄꯤꯔꯣ, ꯃꯗꯨꯗ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ." ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯊꯣꯛꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ "ꯑꯩ ꯄꯥꯟꯅꯕꯗ ꯅꯣꯏ ꯇꯠꯄ ꯌꯥꯎꯗꯣꯏꯅꯤ." ꯇꯌꯥꯜꯁꯨ ꯍꯟꯗꯦ꯫ "ꯄꯤꯁꯨꯝ ꯁꯨꯛꯂꯤꯉꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯐꯪꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯊꯥꯖꯔꯨꯅꯨꯕꯣ. ꯅꯌꯥꯗꯣ ꯁꯦꯁꯦ, ꯌꯥꯇꯣꯟꯗꯣ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯈꯤꯇꯪꯁꯨ ꯑꯣꯏꯁꯨ ꯑꯣꯜꯂꯨ. ꯅꯌꯥ ꯊꯤꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ, ꯀꯅꯥ ꯏꯀꯥꯏꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯣ. ꯅꯪꯗꯧꯅ ꯀꯨꯆꯨ ꯀꯨꯃꯦꯟ ꯐꯖꯗꯅ ꯁꯛꯁꯨ ꯐꯖꯔꯝꯃꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩꯕꯤꯒꯦꯅꯦ. ꯁꯨꯛꯀꯞ ꯍꯦꯛ ꯀꯞꯄꯤꯔꯣꯏ, ꯅꯊꯤꯕꯣꯡꯁꯨ ꯄꯥꯟꯗꯕ." "ꯑꯩꯗ ꯆꯠꯆꯈ꯭ꯔꯒꯦ, ꯌꯥꯝ ꯉꯥꯡꯗꯧꯔꯤ." ꯇꯌꯥꯜꯅ, "ꯆꯠꯂꯨ ꯀꯩꯅꯣ, ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯗꯧꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ. ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯗꯧꯕ ꯅꯪꯅ."
manamgi wadi chaklung mapalda famdrasune adum yabanida haidi nangdi chakhom amakak chadoini aduga mithai umbadawna umlaga kada lengkhatkidawba aidi puk achauba sa pokhaina ba chadoini ngasidi si hainaga frit mathakta mabuktu nali nongdaina muthi amuwa mina chabada chopasidi onthongsu chopida si hainaga mamada mo ansili charasida kana ngarino tayalna ho aigi nupi atombi khangedana nongdaina nasak mata aduga sak thiba nupani hinbani nupini yaba tayal amu kusumdo ansili imase noi ningthem cha sagai gi piba halse kok kainom tawibo loinma hainabadu chumbro aigi nakdasu ama phami mamingdi paningde macha tayagi wa da kusum nokchei kanano ne imasidi khangde tayalgi pharaktu da inawbasu yaksili aidi masak maming phajana khange haidu oi sanato inawbada khuning thilai ayo ma sire nine he tayalna khayam fuda loibema matang du da ichen su phut phaujelakle aduga kusum gi nak lepaga inesi chaba horase ai awat apa hapake ngarang numidang tani mana lao haikiba aduga ngasi nonganbada mayumda leirambasida nongdairembado mangla hara khangdraduna ichen bumit kupta yingakli phone pairaga tumkibadusu kui khidriboi ninglibani matawduda tayaldo kalakpena laurap naire thoi chasillo akaw parai chalibana kokto amuk hana ningsingaknaba nongdairemba mana yaw thengkibana ayukta kari tawkre khangkidabani inawba tayal amadi kusum yawna ichen bulakpiyo haizabadagi laklibani mahak laktrabadi hayeng waroi pot pugani hairabasu iting tingna laithokliba nongdairembado ngangnaba ngamloidori khangbagini machasing ngasai marai taunabada karishu haidaba kusumdo hazaktana hairei thabak yamiko tumin leinaro aduga ne nangi thabak sto sasat loishinno hayengi khakpa yade ichenbu yenglaga amuksu hairei ibema imausu khara charadi phadauba cha sek mayade do nakhoi saro inauba imauga nanga sonamida wairamne ultrasound report lauraga yengluni haibadai inaubana yengludoini chatoini asumna makhoidi mahai chaba hore adubu nongdairemba chabadi hairono mahakna leiribase mangdara taibangdara hozabo khangjadri kusumju chaba loiraga tayalbo yenglaga wafam amsinarei yengoi tayal ngak leiraga ne nang marupki masama koigase amukta kakthalo imasidi ne nakhoiga phamba phanglaroi yarakta ngangi tayaldo astan khreda kaide pairak podosano sakta amangangna doise onthokpani hui mayada khut thingjinbani hena phai kusumna muru nganglaga ngaglanu matam leitrabani ai hogalamlage ko kusum thokhibaga inawbana tayal busulak naramlaga thoki tama tayal kamdauba kumai nungai khalai handakse thoklamdaida inawbusu kusumsu ingi ichanda ingi loin tawrami sana thoina ichan ayamuk lake chanthoi su tomhanbirukige hairamlaga chanthoi bu thokre tayalde tayalni thokiramdaida nongdairambagi lukhamda haipet tharami aduga ichanda su michi thak khachilami mayamda thokrabada ichanda masana masagi thauna khomjunjai maramdi nongdairambana mabu nungsi khanglabani adubu kaishu khangdaba saraga pakhang magi nakta lepli kusumna haibagi matung inna mahak ngasidi tallabasu tanna nongdairembabu thendaba yade khalli kusumsu nongdairembagi thamoyi wafamse khangle haiba ichannasu khangba ngamle natrabadi nongdairembabu themsinbiu khak hairakloi yambo chaksaro kaishu khumaktrabada ichanso changsillaga nongdairembagi khutto chamthoi ichangi matauda nupa maksu atopa taiba ngamada pobire amukasu hairi chaba horo karisu haida haiba inba angangumna chari nongdairembasu wa thoina ngangade chari badu hawi so haide hauti so hairakte chafam thokpa khara mabuk thallabra thandabra khangda thuk hawalaga chakki ge tawi aduba mu hanjilaklaga nongdaina haludora adum hankhiroi laikhini atopa wahai amu hanglamba tawda thokre mangna thokrabada ichandu wai ama sangbagumna sorphu kamthoi chai basingdu loishin bahoge tawbada sanathoi paisilaga keke haina howe ichandu ingangakna kaishu thoido paina dena aspelabani thamo ai loishinge isaw saw badawna torakpada ichana sanathoi bu yingi sanathoina
Kaino yengkano amta hando natraga imasiga kaga thangnabaduda phi meyam thamlambani straight up horam Chanthoi su phamawani wari sabiram tanthoragले ichando aduga mathanda porok solowe sija krasan mushi mena chaklaga nupani kain manakta kaubiri aduga su kaisu hainadi aina haidok su lowdaba nupa mana sini machin kangthoktrabni na ngamdre pharoi toriba aigi nupagi mayambaga oiramdraba khanggadawni namfuda ani makne thonglon silaga thamdawni khaidok saugalida ai saupam su thokpani hainaribani nungsiba amagi mari sagatpa semgatpa amadi thadatpa mating pangbiba migi thaudak yamna chawi makhoi pumnamakna nongdairambagi nungsi mato ikhang khangnarabani aduna nungsi phongdoktana leibadugi sauribani sanathoi amadi nawbani nongdairambana ichanbu nungsiba haiba yan hana khangkiba misakto wafamda ichanda mahakna hairiba sungamde maramdi nupa masana ingit amatta pidabagumna laisinkhibasida Tayaga tanaraga nongdairambana ichangi mafamda nungsi mapau puba wahai khara yawhankre haibasimadi kana amatana khangkidre ichan su sanathoina tanglakpaduda laktuna phirol iron tawba hore gyan ita taba mi dawna chanthoi so ichanna tawribado yengli makhut masa yawrakpadi tawde ichan su makhut lepadi tawde adubu chanthoida wari sabi naba yam thuna pharadawni kuina naba yaba natte chanthoi sa dum gyan tana khumi nadi pharabani ai nahana phari haye tamona phareda adugi aina sum cheksannaba haiba cheksilida yamna adugidi amu hanna nabaga ngamaro ai ho kari wari sarino yam chikthana saida sanathoi sani dugi nakta phamlere ichanna aidi khangde chanthoi se gyan yam tare nubi chanthoi na sanathoi gi masam khara phari bado semjin biraga hairei yam pharabani da ngangna basu yarabani khara leredi pungpha pharadawni ichanda amu onsilai sanathoi do hayeng sula kadawni ko nangi hauna sa amuk sang dewa tawraba lakte yare ko thabak yamina sana wakhal taw ichanna soidre la ani sangde hairoi hayeng so phagi tanuda asengmani itomta sin lang pangamoy ba ai ho ai su khangdi ado lakpadi yaroi da male thazilakani ko wathi no makhakpo thazin bai thazilsu yaroi thazindrasu yaroi hayeng thaba arubam lei leini nangdi aruba ngaktani ludaba amta leiroiba karamba matamdano nena tana wari sanaba phangtoiba khanbadane idum haigatli ko ai takliba iron du su chop tawraga ichando sanathoida phasana onsilli aduga nangna khakta nati madu hairuba yumamta da punna leiminari imana phawbane unaba phangdaba yarakpadai adumai adum hanglabani haibu haimande bema ai oiramadine phudat kadawni aina hek yum palakpadagi aikhoini irap lap thokna badawna tawribase nangde ishu khanglamoi ichando iron takpa mu hore machinda su hairi nangonda khalibado aina su khalamoi haina khanbade nanglani matangna matamna phibamna asumno oiraklibani khandoktrabadi karamni hingni aikhoi miyoi punsina puwa maikeida adumak tawraga chatkadabani chattabasu yade chatlaroige aikhoina ngamlage hairadi sidokpa sidrabadi adumak isana pamda ahongba lakpada adum yasaba taba adugi sarukne inawaga romance tawranung ai leitho chathoyada romance aidu ding hakiwani romance adum tawba kai bema thaini leisaringeida masak adum uningambai wani haujikti khire pungkha khare hu taret mukhari bema inak changlakani khanbanane mathasai nangsu longa kan khangkani natra chanthoi ngangnari badu bab tari bra tadabra khangde chanthoi su thok khumdori aduni mana mawalai chibe khangjiba aikhoidi khange natra khumdorakli siga ichenga sanathoi ga sunokle ani duna nokpadada chanthoi su dum yokselli iron tawba loiraduna ichendo phi khandoklaga sanathoi na makhoi gi kada thambiramu haibadagi kakhalakpada tayalga nongdairembaga inaramlibado thengnare tayaldi law khonglibani nongdairemba ngangnabada mapum su thille sauning manusu yam sauningle tayalna angawba nangna ngawbada imasi yawbana yabanate
sono chuba nangse kamai ngang na doino ba ngang li basi thawai sa sa dana nongdai na kaidoragi sam koi kaktra soi ka asoi ahong balai rui ai di ai dum oini ko saure tayal aduna nongdai rem bagati mayang ne du set thazili minai man ba chaluna mang tha kuido suna tabada nang ngang na ba khakta da ne pung satre sangkhreba ai thabak yam lei nang na mateng pang bi do su lei taba ari madam matam manghan binu thabak mayam do hana toro sal ai tom dang hak tale han biu natu gi wakal khan madu kui male thobjin kro hayang wai lu hong la kan da mu khallo phongdok pu sungam daba natu do di wakal gi pak da kaina hayang wai film gi script oin iro maduna fani la oda nong daim ba ani do ngangnari bato taram badai ichel na tayan ta na bhai tamotaya masana ya jali to yam ke sinare ma de smai dum leiban pakche tayal marai bakta khubang na thajinje aduga minnai man base pakchari ba ibe mai chen thoi be chen tombi kharaga ngangna ya jing sida nangna du mai pakchai ka haizila di loire amuke ne yara aroiba aduna pakche de mukta hayomi adudi kai ge nangna khangoi ba maram yam le lohong base nangi wai amana kai ba yari bani aduna mukai ge tayalna aduburo atagi nattida nongdare mana nangse nushibani haige torokbani adubu chinba yaudringi wahai ama semdoraga macha nupi dawna nushibani ba yam khanjabani khazakta gana te ko si haige tawbani da nongdare bado tayalda karimna ba miding am yengli tayal so miding tugi wahan tho khangi nakoina mabu nupa thokti jaibiri bado nakoi su khangabra haiba ngamabra haibiri bani ichen su ngasidi makoina tawriba ngangliba pumba loina khanglabanina wadu thaidorakle yamung sininga yam tawrandi aina oina keramuro tamotaya nangbu samkak pai bro haina adogi de ado edi kak thalamo yaragadi ne mangsyam kak thalo makoi sidi tumlinge phandatni ai phi sem da thamuki ge tayal na fi do ichendagi satlawi kai thamomuge ai thamurage tamana paiba yadaba yawribani kaigi paiba yadaba phanik natro kaishu kaide nabungdi kadai thamoba inawbagi da changba yagadra yadra sung asi tangni kedawi sana thoi leitaba natro yar bera leite adu nupa do maning de puram ai samjet ka khara kari kara pubirage ichen su hai hai bagom nongdare babu yinglaga yambong chatlasila angang macha dong na ningai yam chawi ado engon da ningai tawnu ko ngasidi ini sina kauri sigi thajaba manghan bai pamde nongdare mana machi lengrabada isan yam thajadana ikai khangdabi saduna pakhang magi makhutto taplamdana paisile soi lawi nongdai do ichanda khangingi mabu chingduna puri bado yaduna matung illi tayasu khazak tung halaga yinglami aduga sorma pi achawum hondoi machinda moina pangangang biri adubu pumna makhangliba mama siza kusumga tayalgadi thamoida kaplibani adudagi katiga samjet ka pura lai sese ka o haibrengi ichan su nongdairem bagi samdo kakpa horagle hairami kati maram amatta lehanda kakpa thajarudabani adumna hairamgani haiba nongdairem badi tarang amadani tawriba isangi makut khusa singnuda thenglakpada tumba sumbibagum phaurai tayasu khut ani da punsinaraga yenglambadai ichan gi nakta sangsilaglaga ani duna nongdairem babu semdokle ichan yawbanina yarni khangbadai makoi siawna kakthale tayalna wah siwidi fajare nongdairem bahugola chatki ichan ga tayal ga swahpet yengnera matung inai ahum duna imung yorakpada kusum kaithel kumaklami henthoi gi pina bani haina phi phanik lerak pasing do yingli tingthok tuna kusumna khangdre ne he pining banara kaino thawai na khoida ba yawdra kainom itau tori amukta yenguni be manangso sana thoi phi do tingthok lobani inaw busu yawri imase masi madi phajai siwin pirase mi su ngobani na pakchani inaw bana phi do mate khra thangatlaga pamukre madui nu ping cha pidu da pithokadobo phajakre do onthoknu so sana thoi ni inaw bai khutai phi do phatmuli taning de kaino taning oi nangdi kusumna hai nakhoi ni khana badane phi segagani ima amuk leiba satpa ngamaroi ko inaw bana yaragadi ima segaira pi khisra inaw ba nang kadai do no manghak ta leiru so salo
Mama nangga wa ngangnabase kok ama ingaw ngawi. Dayal na nongdairembagida mangakto chepsilaga natogi fise fazadro amda khalu chodana nang he khalo hairamaga khongkap sapkan chaukan kalaga kakhatki dayal noklaga naikone phagi tobane aniduna laugna badu tabada kusumna masibu ngangnaba yadrabo dayal kusumni nak changsile yareda maram yang mokrabani phasakrabani hero mankre imase phise tangamgani bo tangi mamalgane taw yade hai baduni lahoriba dayal sufi do thangatlaga asuk pabasida tangi ni na tawrise atha ba phide mayam heli neba nupidi khara keraga pathaba hele do firolse inaw bangang na bangam dringe dayal se oksalakpada kusumda cheiboy lakboy ye hojikta amangang na baloi bada ngairi nangamu yoksal-aba chatho nupa noina baiba thingba tawgano chukila ki yauradine pumang ni mangdori base aikoina khangba natamnina chatlagi inawba nataimadi sanathoina oina khumai kada changkrabani wa makha taramda dayaldo chanthoi manang changki ichandu phi yengba yoksali sanathoina azatra sima chuse hayeng nangi su sima chuse hapsiko inawbana yade ma hingsa biduna innaba fi machusiga hapyar anawa phajaba khandoini sanathoina kaino khongrau phuri tongna machu khuding phajadi manadaba phajabadi haptoba pakna phangoi khangabo aini ngamo asimarayam tongningrana kusumna noyeni bung hakta tumin layuda bema se masina nangini ko phajaba thiba khalano imasina adagine phajari adana lerakpani yum yoragadine thopo mahekta toramba ichanna ine sisu phajai sanathoida tum pakchanida inawbana pakchani ipakta paksabani kusumda sanathoida phido pire aduga ichanbu thawai tana yengse makokta suna thabiraga yamna kalakpa pamjaba posak amabu phanglaroidra wasabagi mammiga loinana nushikhreda onthoknaso mathang mapokdadi nang ini sigi mau oigadoribani handamuksidadine oining oiba phangloidoribra khangdre nangbu imau oisagi hainadi ini sinadi nijaribani kusumgi thazadana haidorakpa wahaida ichando kapninglakle adubu sungkatuna kappa khangli mibaiba supokje soikhila khiduna mapi chentharaklabadi khanna machana nungsibagi ngaksunate nupi macha asibo mamo oiba kusumna pamjakibani machana sanushirembaga mapa chana na harausakibani adubu khanjaban ama oirakpana amani tawriba mikup kharasu hokre amu kusum kuina macha singa phaminaduna leithokpa yadabana thabak amagi mu chatkre inawbaga sanathoiga makhoi ahumda ngai horabada anidubu yenglaga ichanna aisu hankina badorage sanathoina ngaktang leikhodana nangoroina ngasi kak lakpasida hayeng sula oi hairi inawbana ngasi gi wadi khangdeko hayeng di nang lakano sula lakano thagai singna hairabani lakano nang nungai roi dori de yambung chanang sa nungai kai no idea ichanna nueni sidi sukali hande hayeng gi de hayeng na pujarak sani ai hankrage priesta sunghak changlam doini inawbana kainomtang mating pangbiro mo dude sanathoina kaino aina tawba yardi dum tawrangi inawbana fi marak today file am lakthoklaga ichanna piri nangna sungamoi aina sungamoi adugini ichan si file se yambung dam da pibiramo ngarang nahan dai thonglon sila dum leibam tokhalai aikoina thong hango hairadi yaroi file se magi sign tawdo yawi amta pibiramo please matang chana dayal somu phawzilakle warido tahora mali masi yoksalai piramo amta chumjing ka khalo adugane aroibada thong lolaga leiba kam leramganiba adudani thongzildagi lepaga hekta langsilamu ma khaktane khoida phau sabe ade khangansi ichanna khwaidagi tanba thabak haibado masina oigadore nongdare mana khangdringi mahak chatlagi khanjabani adubu pumnamak tayonnare inawbaga tayalgasu ichanna nongdare bu unaramdana chatkidore khangmana khangna thaoin tawribani asigumba lawgi matangdadi sanathoido sadingni kaishu khangzaba nate mana thokpani khudak to usiluba ngamdrabaso khara leiragadi adum makhanglakani
ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯄꯪ ꯄꯪꯅ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯣ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕ ꯎꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯁ ꯌꯥꯃꯨꯡꯍꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯥꯖꯤꯟꯗꯣꯏꯔꯣ? ꯌꯥꯔꯦ, ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯊꯤ ꯆꯩꯕꯤꯔꯒ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯣ? ꯏꯅꯥꯎꯕꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪ ꯆꯪꯉꯨꯒꯦꯔꯣ? ꯉꯝꯃꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯏꯆꯟꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕꯗꯅꯅꯦ ꯈꯔ ꯌꯥꯕꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯕ꯫ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ, ꯏꯆꯟꯗꯣ ꯇꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗ ꯇꯌꯥꯜꯅ ꯇꯥꯛꯂꯛꯄ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯀꯛꯆꯥꯎꯕꯤꯅꯤ ꯀꯥꯔꯤꯕ, ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯒꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯔꯦ꯫ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯇꯜꯂꯕꯁꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯜꯂꯝꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯄꯥꯈꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯁꯥ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯆꯥꯝꯃ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯥꯒ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕ ꯇꯜꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯇꯜꯂꯕꯁꯨ ꯇꯟꯅ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟꯗ ꯂꯦꯞꯂꯔꯦ꯫ ꯏꯅꯥꯎꯕꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯊꯣꯡ ꯂꯣꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯀꯧꯕ ꯉꯝꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯩ꯫ ꯑꯉꯝꯕ ꯊꯧꯅꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯈꯣꯝꯖꯤꯜꯂꯒ ꯊꯣꯡꯗꯣ ꯀꯛ ꯊꯤꯜꯂꯒ ꯀꯧꯏ꯫ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ,